Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganayon mga bangsa amin na pamangni tanong ko Allah, tafikan tanong niya sa mga pipya, mga pipya amal akisultan no si ko surga. Mapiar kanu sa nakapipita lang o di ibantay si sangay abidli tano balasang kanu Allah sa madakla mapiar. Tanop man pamatian na ngaya tiyani mo ang mga pagarita no kitab. Abito niran sa mga bulawa nagupanguyat. Madakal din mga bangsa mi mga oripnola mi ka apinon. Pagnintanong ko Allah aso mapaparo na makaapinon ka anya kaptunguyat tiya ginaon. Tanop man pamatian pamangnintanong si ko Allah aso ka pagkanagatan ro kapkabatiatan ro na kuyatan tanong ko para tiya na kuyatan tanong ko amal. Makapasad tanong sa luto tanong si ko surga. Allahumma amin. Ay pagana yung bati ang tanong ron, nagyang ito pito kataw abai ko kawiyag-uyag o dato. Amana niya na parar kaya ori panuwala adato. Pito kataw abai ko kawiyag-uyag ka. Pagana ron ang suwi na aka. Ay kadua na sukarumang ka. Ay katulaw na suwata ka abai. Ay kapat na su pagaring ka babay. Ay kalima na su mga babuka. Ay ikanom na gyang ito inaakaloks. Na ikapito na su panugangan ka. Ginan mga bangsami, mga oripnola na lango na tao na ipapantagin niyang sila. Lango na tao na ana ina iyan. Lango na mama na sumiyakap pangaromo na nakaroman yan. Sumimbabaw tao sa babay na anawate na babay. Ana pagarin niya na babay. Adi na anda ba ini na panugangan niya. Giramya ka pangaroma. Nagyan na nikilala anak ka. Wanto na ikipapantag na kao. Na paganero na suina ka na su igiramya su atra ka. Nakasusuat ka mampu ku Allah. Mana niya suat ang kasuin na akakaan ka masuat su Allah. Ikadua na ikiraay ni pang ni kaniyan. Napterima ano Allah. Na di kaniyan man ipang ni taman sabir ka masuat. Nagyang na nakapapasapasangir ka si ko pangarap ka si ko galbak ka. Nananap ka guprakaw. Ay pagkaguprakawon sa kaparulian ka kung kabaya ka na pang niyo ina ka. Na suyo-suatangan man suyo ina ka. Masuat supo suyan ra ka. Na pwede nga upang ni. Na pulad niya doon na lima niyan sa kautuan. Na ituwagin ko Allah. Ay Allah. Na riski inga suwata ka. Bagan ka kuwata ka suyo kapi agino niya. Bulungin ka susakit yan. Kagaya masusuat ra ka. Nakagya mambu, masusuat ka su Allah ka, masusuat ka su ina ka, na yung bugayar ka wallah, so kabaya ka. Lagi na nga ito, may panutul, mabang sa mga uripon Allah, so Musa alaihi salam, na iniisiyang ko Allah. Allah na anta isiring anak kan si ko surga. Na ipitur Allah na sigira wawata igira. Na di kilalaw Musa. Na piya nga digyan wanta. Na miyaw man niya na takino baka ayagal bakya na karne, kakirne, na di ipapas aso karne. Na pinayaw doon ng Musa na kagya mga pasada nga to mama na miyawid sa karne, na miyaling, na miyanin doon. Na makaloto, na kiyawa yan na ngaya balgat yan sa puro, na melew mo sa adna lokso na maputi ibukadid pa kaila. Napeguan na nga to mama.
Na iya kapayguan niya nasusurong no Musa. Na piya kakanian. Ngayon mapapakakanian na siyambi, ano ba ini na siyambi niya sa litara na pakaturog niya. Pagipon niya sa bunang. Nagyutod ni susuan niya. Nagyap man na turugan tsuina iyan, na ini puro yaman. Kaya dapat dia sa wala. Na ini karango mo sa amya ka na sulok sa bubay. Na tumia bidyang o to puyota. Apo puyota no wata yan. Natigyan na siyalam yan. Natigyan na babu na ipagisya ka na ka ang to mama wanta. Ang to di ka sirbisyo mararasa-raser. Tiyan ang YouTube iwata ka. Na taman sa YouTube ida dia na dadong pangaroma kakawan niya no ba suma pangaroma niya na dia ko niya ni kapatid. Na gitu ni tabiat yan o manggaw inaip ka pwede ak natigyan. Natigyan nanto na hindi nga teroon. E gira amya rasa-raser ka. Natigyan na ko anak na langit na diya nga teroon na ya Allah na pengningkor ka pakasurga ang kaswata akan na may siringan niyan, may pagubay niyan so Musa, Beno Imran, Nabi Yuban Israel. Nasya kagura akong sa Musa na tiya rima wala so pangin. Kasakan sa Musa na iniisiakan ko Allah, wanta ay ubayakan si iko surga na pitiro yan na si wataka. Yan ang nuri po Allah. Nalangon tanwad na pangarap yan at na kabaya yan, ama parulin yan, na suisuat nga suyin na kaan ka maparuli. So, an ka midwayo Allah. So, kabaya ka, ama parulin ka. Kung kapagintaw sa dunia na amala na sa surga. Ay katalo na di karapang subabayar kaway na aka. Taman, kili-kili na nga dunia. Naplo ba ka unin sa tao? Amar pang yan subabayar kaway na aka didmar pa. Tama sa tama. Ay kapat na mapakaguraok kas kaniyan na lagi do ba miya tutong so kauyag-uyag ka. Kaya nga to akiat kulo yan sa rata ginawa niyan raka kaya pakasakitan ka na mata na rarangit terkadnu tu Allah Rabbul Alamin. Naura sa kararangitan nga wala na miya so ka so iblis. Ino kaya abtun so iblis kami awat po kasusuat tu Allah. Kaya rarangitan no Allah. Na pung nakapakaguro ka China ka. Di ngay kepedi, di ngay kelimu na ay kesuayat na keuwat terkasulimu Allah na oras sama uwat terkasulimu Allah na magdamkan kaya pakarata o kapagintaw ka. Nagyan na ni mga anda ba ini na mga panguyat tano sa Ginoo tano ko kaparuliat tano ko mapya sa dunia gusto akhirat na adumbesa maubay ka ina kagwa maaka na ron ka perlu ba isokit wanda man ay kapaladan niya sa kautuan sa lima niyan amipang ni kanya sa kapitya lima. Na ikadua mga bangsa mi na sukar umang ka saka anak karumani. So man sudah karumani ang pangaruma. Sudah karumani na miskin. Nasada sa kakaparong ka pangaruma. Nanto na man ni insanar kau Allah ko kay pempatagad ka ko karumang ka. Nainsan na niyan raka na so kasiyapang kaon na iniinsanar ka, pisisanar ka Allah. Kadad ni ka pangaruma ang ako babay, naming itugalin raka. So atas tanggungan ni ina e nagusya mai. O kapakanditara, o kapakakanaon, kasiyapaon, si ko pumakabinasa, kasiyapaon si iku agamanian, kipang doon kumapya, kisapar nung kumarata, na isanar ka anan, agu paliugat raka. Di ka baloya ginawang ka adayuth. Ay man adayuth na ikasusuat yang ikaroman yan ang kautua di ini yang kapake kumukumus sa mama, di ini yang kapake single sa mama, di ini yang kapake ikasusuat yan uto. Na nadayuth uto. Na sudayuth na di pagilay no Allah sa yamul qiyamah na di niyang prelaan. Na di niyang pakasulting ko surga kapakanarakaan. Na ikadua na sukarumang ka na sintaw at tihayaw kauyag-uyag. Ilang nga man ni mama da karuman niya no di na miya balo.
kalagi duda direksyon no kauyag-uyagi. Ay katalo na karomang ka na ina o mga wata ka. Na ikapat na karomang ka naron kilay ikapiyang ka amama. Kaumapiya ka amama na si karomang ka mampu na mape kanditar. Na upmano marata ka amama na si karomang ka na disepang sa orat. Na ayaw importante mga bangsa amin na so kaya pangaromang ka hikaromang ka na pakindulo na kaon sa mapiya. Ano ba ini na sina na din kaon sa mapiya, turoon kaon sa mapiya, pagpengnin kasi iku Allah sa kapipya ginawa kapakasurga kada sasakit. Agu sasangan ng kasudi ang kaagagang kaasangan chiko kapagintaw. Na ikadua mga bangsa mi ikatalo na so pagaring ka ababay. So babayin ka. So kasi apang kao na ipakapuro apang katan ka kusurga. Yan nga napagaring ka. So kasi apang kao na ipakatas o umor ka, ipakalandu umor ka. Lagi po sa kataw, dua kataw, babayin ka. Nainon yan mato, so kamapian yan kasi arkay ni sabab po. Na kapag ay makalandu sa umor ka, na makuwang ka so pangkata na mapuro si ikusurga. Pasadod na nan ko kialuyaw no Rasul. Sallallahu alaihi wasallam, kumana niya na sadal sa malinding yan, masyapian so dua ababay. Nga namitiro nakapayapya sa kataw, buti nga nakapayapya sa kataw. Mana ya, promise na ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa ikaw mga umat yan, asa ka amama na siya pa nga so pagaling nga ababay, dis kay pagkisiyap po. Iman to na yung kalilida, laki na pagkisiyap ko babay niya. Pagkigasto ko babay niya. Nanaya patot na sa kay pagkasiyap po, sa kay pagkagasto ron, sa kay makapamagay ron. Kakagya subain na malubay. Na di nga baloy ang ginawang ka sa kay babay nas kanya ni Ma'am. Allahu Akbar. Madakal po na patigal niya sa babay niya. Igirami ang pangarama sa babay niya, napuko niya sa maharo babay niya. Igiraan na tamo ko babay niya na pagpuros niya, tagya malubay. Naepkeso na ay niyang pamimipi sa babay niya. Naepkeso akaw rin panwala na da kami tunay so kabenar ka babay ka na makasikat ta kanong sa alungan na kaya. Kababayain ka sa babay ka, kagyanan ikakabaluin ka, bilang tadi ang mama. So mga musuhin na akaloks. Yang na ina ka, ama ka, nalagid ka buuin na. Ilan yung mga pada tao ka ipto girang ko ina o ina iran, agu ina o ama iran, na ipto girano na si ina. Kagyeso ko kumano ina ka, na ilmambu ko kumano ina ka aloks, ina ka abay. So kay kapli inakakiran na pangkata na mapuro si ko surga. Na ipakalan do umor ka, ipakata sa umor ka, so kip kala akakiran ni gagaw. Nakapta na tao, fikar ka walay, gira amaw ka malakay siyap, na malakay tabang kumaloks. Kagyanan, nakiadaan sa bagar, may alokasad na mga kabaya yan na, di niyan na kagagaw ba niyan maparuli kagya malubes kanya na ana pengelbo kanya na din yang kagaga nautabangin ka o ni kapadi ka naskay mabaluya lima niya naskay mabaluya pangawakawa ya na mata na unutan na taufikan ka Allah Rabbul Alamin. Lagid mo mga babuka kapadi ka sa mga babuka. Kaya gira ini kapadi ka sira na ipakapuro pangkatan ka ko surga. Malagid po sa mga pagari iya makaababay, mga pagari wina ka mababay, kapadi ka sira. Ipakalandu umur ka, ka mga rahim kanan. Apisionar ka Allah Rabbul Alamin. Lagid mambuanan mga bangsa mi so panugangan ka. Miyakiampis ka kwata yan. Miyarasa-rasa kwata yan na babay. Nagunga ka boyain na piyang aromang ka, nakialipatan wata yan, inayang askay miya tayo diya. Agito na kailangan puno inayan. Kailangan ipanugangan ka si karomang ka, napito mo ipanugangan ka askay di ka servisyon wata ka. Wata yan. Api apan makakailangan niya, so wata yan, api agad didi.
mas tumuas kayo miya kaservisyo ron. Ini daw yan nakasama rin ang suwata yan. Miya rasa-rasa ron. Na inirap ang kaniyan sa pura wata yan. Igira, di ba kano bumakapuwala si karomang ka na kakarmonian din si wata yan. Kaya kabaya yan na matatanor ka no kerumay. So kasi apa nga si sana panugangan ka, kikapadiin na kaon, kisenan kaon sa ina, na kapya kay parangay. Nagyan na ngayon nga mga baya, pito kataw ko kawiyag-wiyag ka, siya pangasiran, kapadiin kasiran, baluyang ka ay pagkasurga ka, siran ang mga bay, ang makalilibid ko kapag intaw ka. Kaya masikaw ron, ilan yung man suda turo awala, adiyedeg, mga dededeg ang mga pagtaw, mga siya, mga rawafit, so mga babay, iran ang mga raranikiran na iran babali na pananakawan iran na nikah mut'a. Igira na miya ka mabisiteran na pangaroon mga sa temporary. Allahu Akbar. Nagito na da tirada siya pirang mga babaira. Nasaka na panalaman ka ko Allah, kabiyaloy ka wala Muslim, Ahlus Sunnah wal Jamaah, nagikipapantagan kasi ko mga baya makalilibot ka, panalaman ka ko Allah Rabbul Alamin. Siya pantano o Allah, si ikaw lang na pamakabina sa pakasurgaan tanong o Allah Rabbul Alamin. Salam na miskanusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.